Bawo bethu wena ungcwele, wena uthembekile, mangatha kekho kanti khona isebenkosi yethu enguYesu Kristu. Ngalenjikalanga siyabulela Thixo wethu olungileyo. Sithe Nkosi mzali wethu, asimbonanga uThixo onjengawe, asibonanga inceba enjengeyakho, inceba eyaphalala eGolgotha, yazuzeka impilo yethu. Namhlanje emalanga siyancipha Thixo olungileyo ukuze wande somandla. Namhlanje emalanga sinqula igama lakho Thixo olungileyo njengokomyalelo welizwi lakho. Uthi nqumla mna ndikuphendule, uthi ndakuxela izinto ezinkulu ezifihlakeleyo. Somandla ngalenjikalanga sinqula wena, ayi ngoba Thixo olungileyo sifuna ukuxela izinto ezifihlakeleyo, sikunqula ngoba unguThixo ufanele izibongo zonke, ngoba wena umkhulu Thixo olungileyo. Zithi izibhalo ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayenguwe, zadaleka zonke izinto amnyama ehlabathini. So the earth was formless and dark, kodwa Thixo olungileyo ngezwi lakho wathetha ukukhanya. Namhlanje emalanga ke Thixo lamandla onke siyakumema into kokubana ubeke ukukhanya Thixo olungileyo kule mvuselelo, ngoba ukhona somandla abasengenathemba limbi esabebambe ukuvila izwi lakho somandla kule mvuselelo. Vusela lo miphefumulo ke somandla eyaphukileyo, lo miphefumulo etyumkileyo, nezenhliziyo Thixo namandla onke ezophayo. Mnikazi wenhliziyo siza kuwe nangalenjikalanga sithi thetha ngezwi lakho Thixo namandla onke, izwi lakho elinamandla Thixo olungileyo, izwi lakho elingabuyeli kweli lambatha lingawenzanga umsebenzi ebeliwuthonyiwe. Thixo namandla onke sithembe wena somandla, ulihlathi lethu, uligwiba lethu Thixo namandla onke. Siza kuwe singenanqaba yimbi, inguwe kuphela esimthembileyo. NanguMzantsi Afrika siubeke ezandleni zakho Thixo namandla onke, iziphatha amandla abaselulawulweni, abaxhuzula imikhala, sithi phinda ube nguThixo uNkulunkulu wethu egameni likaYesu Kristu waseNazareth. Nangumzimba kaKristu Thixo lamandla onke, amabandla ngamabandla somandla khalela wena, adinga wena, adinga ukubona amandla akho, adinga Thixo namandla onke ukuvinceba yakho. There is so much confusion ke Thixo namandla onke, kodwa sime ngento eyodwa nesiyazi into kokubana unguThixo wena weorder, uNkulunkulu wethu unguThixo ongenayo impithizelo. Apho kukhona wena somandla ayikho impithizelo. Sithi Father God, restore iorder endlini yakho Thixo wethu namandla onke, restore iorder emabandleni akho somandla, buyisa ukoyikwa kwakho Thixo olungileyo, kuba bubulumko bokuqala obo ke Thixo wethu olungileyo. Emakhaya bakhona abahleliyo ke uNkulunkulu wethu ongcwele abangathuthuzelekiyo, bonakala ke Thixo olungileyo ungumthuthuzeli. Ezibhedlela bakhona ke somandla batshintshisana ngencwina, bonakala unguThixo mzali wabazali bethu ezibhedlela, ngoba wena unguJehova Rafa wahila, ungumphilisi. Ngemivimbo kaKristu saphiliswa. Siyabulela ke Thixo olungileyo lempiliso. Le program namhlanje ke somandla inomahluko Thixo olungileyo, inomahluko, iza kwenza umahluko ebantwaneni bakho Thixo namandla onke. Sithi phinda uthethe ngezwi lakho, uphinde uphilise ke Thixo olungileyo. Sithembe lo ngalo yakho ingekho mfutshane, ibingengefikeleli Thixo namandla onke, ipholule lo manxeba, ifikele lapho kungenakufikelela sandla samntu Thixo wethu olungileyo. Sithembile ke somandla okukuthuthuzela kwakho Thixo olungileyo. UnguThixo wena ovizikhungo, yivizikhungo zabazali babantwana Thixo namandla onke esithetha ngabo, ndithetha nabo namhlanje Thixo wethu namandla, babanikwe nguwe Thixo olungileyo aba bantwana. Wena unguThixo onikeza abantwana somandla, ingabantwana bakho, ababuyisela kuwe ke Thixo olungileyo, ngoba imanywa lobomi babo isezandleni zakho njengoThixo. Sithembe wena ke somandla, ngoba unguThixo ongaguqukiyo. Sesiguqukile thina saphambuka endleleni, kodwa wena umile njalo awuguquki. Sithi somandla nangalenjikalanga mana njalo ke Nkosi yamakhosi. Konke sikucelayo sikucela ngalowo wasifelayo, unguYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Baphulaphuli boMhlobo Wenene, njengoko ifundile uNomonde ngokufutshane nje kule ncwadi kaSamueli, kubekho amazwi xa ebefunda athi, uyehova uThixo uba uthe wandinika lo mntwana, nam ngokwam ndakumenza oceliweyo. uHana uhambe ematyeni ngesicelo sokuba uThixo amnike lo mntwana, noxa
ngokokwakhe ixesha loko lingekafiki. Ewe, enhlizweni yakhe ekrazukileyo esoloko esithi kode kube nina. Enyamezela iminyaka, umyeni wakhe emane buya eshilo emthandazweni esithi ndithethile noThixo ngalomntwana, ndilinde impendulo. Angabuza uHana uba uphendula nini uThixo kuba mna ndifuna umntwana ngoku. Uzamile uElikana ukumthuthuzela ngelithi kum ubaluleke ngaphezu konyana balishumi, kuba 10 lonyaka yindyebo endodeni nganye. uElikana wayiloza ekwazini uba oko akudlulanga unyana wakhe ophuma kuye wana. Yaba lusuku lunye waya ngokwakhe lo mama eShilo eqhutywa inhlungu yokufuna umntwana kuThixo. Lo mntwana ndamcelayo undinikeleke uYehova isicelo sam. Xa efika engahlekwa nje lutshaba lwakhe ekhayeni, uPenina akufika nombingeleli wathi uyakuyeka nini ukunxila. Ewe bantakwethu, apho ebefanele ukufumana ithemba khona andinxilanga. Ngakahana lawo ndingumfazi onomoya nobunzima. Ewe bantakwethu, ndizokucela umntwana ongowam oza kundenza ndizive ndingumfazi, kuba umfazi ngumfazi ngumntwana wakhe. Ewe bantakwethu, ngokwenkcubeko kaHana ngumntwana obephelela amakhonkcomendo nelo khaya umfazi ondele kulo. Xa ndingenamntwana kweli khaya ndikhoyo awundamkelanga wena. Ewe bantakwethu, akugqiba uHana wathathela enzulwini. Ndilapha ndikhoyo ndizokucela umntwana. Namntwana undincede undinike umntwana oyindodana. Yaye masivumelane uba wena uba uthe wandinika lo mntwana, wena mniki wabantwana, ngelo thuba iinyembezi zakhe zizalise ubuso. Inhliziyo etyumkileyo kaloku undikhoyo akayikuyidela. Uyaqhuba uHana uba uthe wandinika lo mntwana. Ewe bantakwethu, ndakumenza oceliweyo. Ewe, kuba igama lakhe iyakuba ngoceliweyo. Ewe uHana ngelo xesha umane nje eqonda kakuhle enhlizweni uba inene nguThixo onika abantwana. Ewe bantakwethu, isicelo sakhe wasisa nkqo kuThixo akumkhangela uEli, wafika ebebezelisa nje imilomo. Ewe bantakwethu, imilebe yemilomo, ingxaki nenhlungu yombethe inhliziyo yakhe. NguEli ke ngoku othi kuye, ewe hamba nkosikazi, uThixo makenze nkqo okuthethileyo. Kakade nguThixo lo ova izikhungo. Ewe bantakwethu, ngowuphi umntwana ongacelwanga kuThixo? Ewe bantakwethu, ongakhange abe luvuyo kuba umntwana ngamnye uqinisekisa inceba ukusikelelwa kukanina nguThixo. Ewe bantakwethu, nongacelwanga uze ngentando kaThixo kuba akukho mntwana oyimpazamo. Mathuba wambi uza ngendlela ebuhlungu. Ewe, indlela nganye mhlawumbi ibe sisono, kodwa umntwana yena uhlala eyintsikelelo kaThixo. Ewe bantakwethu, kunjalo umntwana sisiqhamo, isiqinisekiso soba uThixo unathi yena. Uyayiva imithandazo nezicelo zethu kuba umfazi ngamnye. Ewe bantakwethu, ulonwabo lwakhe lisekuveleni komntwana kwelo khaya, nokuzazi yena nesiqinisekiso sokunqamathela kwesiduko andele kuso ngokupheleleyo. Ngenxa yalo mntwana uHana wayechutshiswa nguPenina, engazi uba uThixo uza kuphendula ninina. Kambe ngamanye amathuba, ewe bantakwethu, intsikelelo
nentutshiso ziba ndawonye. Ewe, iba intutshiso edala uba umthandazo ukhawuleze ukubuya nempendulo. Khangela uDaniel wakhawuleza umthandazo wakhe wabuya nempendulo ngoba ingonyama zazimi phambi kwakhe zilindile. Ewe bantokwethu, wayemele uThixo ancede msinyane. Abednego, ewe bantokwethu, wayengena kuthatha thuba ngoba iintshaba zazisele ziwubasile umlilo. Mhlawumbi udinga intutshiso ukuze uThixo aphendule msinyane umthandazo wakho. Kakade ngabathutshiswa, abadelelwa nabacekiswa abenza uba uThixo aphendule msinyane. Ukuba uthe wandinika lo mntwana, igama lakhe ndakuthi ungoceliweyo. Namhlanje nanko uceliweyo. Ewe bantokwethu, owacelwa nguye. Ewe, kuye uHana namhlanje uceliweyo usendolongweni. Ewe bantokwethu, lo kanye ungoceliweyo ungumqhekezi namhlanje, umdlwenguli nomtshayi weziyobisi. Khumbula lo mntwana, ewe bantokwethu, ngulowo ewe sizalo senyembezi. Ewe bantokwethu, owacelwa nguHana emiye etempileni esithi ndincede ndikhoyo, ndinike lo mntwana ngoba ukuze ndazoba uba uthe wandinika inene igama lakhe iza kuba ngoceliweyo lo mntwana ndakumzisa kuwe. Ewe bantokwethu, namhlanje uceliweyo usendolongweni. Uyisake owacelwa ngenyembezi wafumana. Ewe bantokwethu, wamfumana uSara. Ngoku uyisake nankuya entolongweni. Unyana kaManoa wesicelo uSolomon naye usentolongweni. uJohane webhongo, unyana kaElizabeth wesicelo nenyembezi, namhlanje naye usentolongweni. Ewe bantokwethu, lo mntwana ndamcela ndathi uba uthe wandinika isicelo sam inene ndakumenza oceliweyo. Namhlanje uceliweyo usentolongweni. Sele unina noyise bezisola ngaye. Wayetheni uThixo ukuze asinike lo mntwana? Ewe bantokwethu, inene kunjalo. Nyana nanku nyoko, uYesu ngumzekelo woko. Ewe bantokwethu, kufanelekileyo kwenziwe ngunyana inkathalo kunina wayo. Ewe bantokwethu, namhlanje sithi kubo bonke onyana abangabaphathi kakubi kubazali babo, abalilisi babazali. Ewe bantokwethu, sithi kubo buyani kaloku ithuba lisekhona. Buyani kaloku ithuba loxolelo lisekhona. Ewe bantokwethu, ngakumbi kuba inyembezi zomzali ngamnye zezikaThixo. Akanakuxola uThixo ngentlungu oyenze kumzali wakho. Ewe bantokwethu, kuyilonto ke namhlanje sisithi nene kulungile uThixo ngokwakhe nokokuba uSamueli usentolongweni namhlanje, kodwa igama lakhe ungoceliweyo. Ewe bantokwethu, kuoceliweyo mhla evela kwabonwa igqwetha. Ewe bantokwethu, kwabonwa itishara, kwabona isazi, amabhongo ayephezulu. Ngowuphi umzali ongahlazekanga ngokubakho konyana wakhe entolongweni? Kuba yonke le mihla inhliziyo nengqondo yakhe isoloko ibuza uba ingaba wenza ntoni na umntwana wam. Kuthiwe ewe bantokwethu, noba udla ukutya okunencasa, isuka loncasa ithi shwaka, akucinga uba ingaba umntwana wam udla ntoni na. Ewe bantokwethu, namhlanje sikulo mntwana sinombuzo esiwusondeza kuye oba ingaba uva kanjani na xa umzali, ewe bantokwethu, onguHana ethetha ngolu hlobo? Ingaba uyaqondana, ewe bantokwethu, ukungena entolongweni? Ewe bantokwethu, ayinguwe wedwa kodwa ungena nabazali nabo bakuthandayo. Ewe bantokwethu, kunjalo aba bantwana babethiwe ngebhongo ngovusa ikhaya, amagama abo ovusa umzi, othemba inkosi, othemba oxhantile omzi, omzwandile. Ewe bantokwethu, onomfanelo, onoluthando, noAyanda. Ewe bantokwethu, masixole ngamagama wabo lawo, kodwa inene basuka njengebhaqo wajika izinto wabathathela kuye lowo uthanda ukwenza njalo. Namhlanje umbuzo utsolile kubo ukuba xa kunjeke kumele ukuthiwa nina.
Sitshilo ke baphulaphuli bomhlobo wenene namhlanje sokukhumbula ke kwiveke ephelileyo besinabazali abathi umntwana wam dililela inyembe dililela nje umntwana wam kuba besithi kubo ungasuki phansi komnqamlezo ngenxa yomntwana wam besithi abanye bendisele ndimncamile kodwa inimba ayivumo ba ndimncama umntwana wami namhlanje ke sinabo abo bantwana sinabo ke namhlanje sakubabamba apha kwiziko lezoluleko eSt Albans sibabambe eCraydog sibabambe eMonti sive kubo ukuba ingaba lenhlungu esiza kubadlalela yona ukuze bava abazali babo ba bacinga ntoni uba kuza kwenza uxolo maliqala apha ekhaya bonile bona kodwa baqale ukona abazali babo sifuna ukuva kubo ukuba bathini na xa kunjalo ke siza kufaka abazali bebekhona kwiveke epheleyo emveni koko siye kubo sive nje uba nithini nina Bomoleni ekhaya. Molweni Dad Faleni Pile. Siyaphila ba unitshani ekhaya. Taphila nami Dad Faleni ngibulela Dad Faleni ngilapha eKapa eStellenbosch endaweni ekuthiwa kusenkani. Yes mama. Nami Dad Faleni yabona le ncoko yakho namhlanje imhlaba inhliziyo ndiyaqala ukuphumela. Ndinomntwana njengangoku akekho apha endlini alimazi uba uyephi uvuke ekusasa wathatha into zakhe ekuseni wathi uyahamba alimazi uba uyotshona phi ndithetha xa abantu mna kuqala bendijongile isingathi bandijongile into ebeyenzile kulo nyaka upheleyo and ubuzitoti bakhe buyandimangalisa okokoko ndihleli ndikhala nangondithethayo uthe wawungena ndahlabeka ndalila uba ndilila njengangoku ndicela imithandazo Tata Faleni alimazi ubusathana unobufuna ukuthini kodwa uThixo andimlahlanga ndihleli impilo ethemba ndimane ndisithi ngenye imini uzajika ndamthi igama Tata Faleni ndathi nguziphamandla ngoba kaloku nguye yedwa ondamzalayo uyindoda nanguye yedwa phakathi kwethu singamantombazana ekhaya ndacinga uba ngokukhula kwakhe ikhona into esizayizuza kodwa ndithetha nje namhlanje andiyazi uba kwenzeka ungamncami mama ungamncami mama umntwanakho ngiyocela April uyoxoxa kodwa mhlabe ndihamba naye andimncamanga xa umxhasa mama umntwanakho uhamba naye awudeli into ayenze kwabanye abantu awuvuyisani naye ngento ebuhlungu ayenze kwabanye abantu kodwa nje ngenxa yenimba bekunga uThixo angamguqula umntwana wakho injongo yakho epheleleyo ikuloo ndawo bekunga nje uThixo angangenelela kwinhlungu endiyenziwa ngumntana wami. Molweni noNomonde. Molo mama. Sefana mama ulawo unoxolo ndinomntana wami onguWelisha abantwana bami bebabili noMonde
umdala lo nguWelisa. Awu madoda. Into beyenza ubethaya itete usetrongweni kungoko. Awu mama. Uthi ndisathembile ekufanele wathi lowo mngeni ibindiye no-rice wadutshula kodule beliselowo. Washiyeka lo akamngcwaba lumncinci wabesetrongweni. Ayithanda into kufanele ngatengatshintshi phela etrongweni. Ewe mama. Ndifuna ngomntanam ngoba uthi nexa ndifowunile isile ndawo kuyo yile kuzikhethela yona. Kodwa ke uphinde kufike inimba nimbi mele mama Awu madoda. Umntwanam lo kumele ube khona inimba mama kumntana wakho. Nkosi mama. Eyona nto noMonde kukuthi nje inyembezi lilela umntwana wakho. Ya, inyembezi njengoMaria sigobhoza umhlaba egameni lomntwana wakho. Xesha nje imizuzu elishumi kubetha intsimbi yesibhozo. Sifuna ukukhangela nje noba bathini kuba naba abazali babo belila bathini bona. Basentolongweni bathini bona kubazali babo. Qinisekile ukuva nje ilizwi loba uthini umntwanam. Thini umntwanam mhlambi lonto ingadala uxolo kubazali. Asazi babathini na sava kubo. Sisakhangela bona sikathi khona khoyo sikumhlobo moleni ekhaya. Hello, sikumhlobo moleni ekhaya. Ekhaya. Ninjani? Tata kunjani? Siyaphila, nithetha nabani? Thetha noKwanga Mhlanga tata. Thetha noKwanga, uphi Kwanga wena? Sasendalpants Medium B President tata. Okay. Kwanga niqinisekile uvile abazali bethetha apha. Ikhona into ufuna ukuyithetha mhlawumbe make sive kuwe? Tata ikhona into endifuna uyithetha. Into endifuna uyithetha ebazalini komama tata. Sibonile kakhulu speaking on behalf of nabanye oxabama balapha. So niye ngeyona ndlela amazwi singakwazi uyibeka ngamazwi bawo. Sonile sizise ihlazo kubo sabathukisa sabahlaza sababizisa ngezinto. Umuntu lonto ungokayiqondayo lapha etrongweni bawo. But in spite of lonto bawo speaking ndicela bangathi give up on us. Bangasilahli mbawo. Bangasilahli into esicelayo leyo kwabazali. On my situation abazali bayibanike lo thuba baba baphinde bathi ndoda sikunike second chance. Kasibonisa ngoko. Ndithetha nawe nje lapha etrongweni ngoko ndinda kuquka tata kunto ezininzi. Ndiyafunda ndifike no standard 7 apha etrongweni. I'm standard 7 ndampasa ku grade 12 wam 2014. I'm doing my second year ku-IT ngoku eUnisa. Ndibhatalelwa ngabazali yonke into endiyenzelwa ngabazali khaba ngincambe tata. Ngiyakhona. So xa unonikwa ithuba lesibini lokubuyela kubazali bakho ucinga okokuba akunakwenza njengoba ubusenzile na ekuqaleni. Bangakuthemba njani abazali mhlawumbi bathi lo mntwana uyithetha lento kuba esentolongweni kodwa xa enokunikwa ithuba mhlawumbi uyawuphinda enze oko ebekwenzile mhlawumbi ungathini kulonto? Andizophinda bawo ndazingcono ngokunakuqala. Wazingcono kunakuqala? Ewe, ezinye zezinto ezindilolileyo leyo into isisikolo tata. Ibanga nesikolo indlahlekise kakhulu lonto yongafundi. Kodwa ngoku now that ndifundile kakhulu ndazingcono kunakuqala kakhulu. Ndifunda ngenjongo kuba ndifuna ubuyela emva kwezandlela ndandiziphila ngoku. Nkosi kakhulu. Ubuthi ungubani kanene igama lakho? Kwanga Mhlanga. Wanga. Nkosi Wanga Mhlanga. Sonjalo ke Wanga noMonde uthini? Abazali bangasincane. Qinisekile abazali bakhe xa bemva ithetha ngolo hlobo nikithemba makasikhangele ba asinafumana omnye na kesinafumana omnye na noMonde. Kuba ke niqinisekile abazali bathi uba ke sele banjiwe ke umntwana wam
akwaba ebenokubuya etshintshile. Abanye ke mfundisi sifuna kufuthi ukubana kuvele lanto ethi ungamncama umntwana ngoba abanye bathi andinayo kize ndiyombona nasejele ngoba zange ndakhulisa izidlweni ngumntu. Make sikhangele omnye noMonde. SikuMhlobo muleni ekhaya. SikuMhlobo muleni ekhaya. SikuMhlobo muleni ekhaya. Hello tata. Molweni. Ndithetha nabani? Uthetha noKhuselwa tata siyo apha eMedium Sea Prison. Mondi. Tata. Okay Khuselwa, ndiqinisekile nawe uvile Khuselwa. Ingaba mhlawumbi ungathanda ukuthini wena kubazali bakho? Namhlanje tata into endizoyicela ndicela uxolo kwifamily yam. Okokuqala ndizaqala ndicele ixolo kwi-community endisuka kuyo cause nayo ichaphazelekile kwi-crime endiyenzileyo. Ndicela ixolo kakhulu kubazali bam. Bebengalindelanga into yoba ndingabe namhlanje ndilaphe eMedium Sea kuthiwe ndibanjiwe. Ndibahlazile into endaye ndayenza. Ngoba ndicela uxolo kakhulu especially koosister bam nabantwana bam because nabo bazi-victims kuba lapha kwametrongweni. Ndicela uxolo kakhulu tata. So ucinga mhlawumbi ndizama ukukubeka nje enhlizweni kamama. Usenayo mama? Naye ma tata. Usenayo abazali bakho. So ndizama ukubeka nje enhlizweni yabazali bakho, umama wakho notata wakho. Ingaba mhlawumbi ucinga kule nhlungu bayihambayo. Inoba mhlawumbi bava njani umntwana wabo abe usentolongweni namhlanje? Abazali bam tata bava kabuhlungu kakhulu. Ne-community yam yava kabuhlungu kakhulu because ndingumntana wokuqala oyintombazana oye wabanjwa kwi-community yam. Yile nto ndithi xa ndicela uxolo kwifamily yam yakwasiyo ndicela uxolo nakwi-community. Bava kabuhlungu kakhulu because babengandikhulisanga into yobana ndingapheleli etrongweni. Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu. Ebesikuzama nje noMonde kukuthi nje kubo babathethe nabazali babo. Naba abazali babo bebelila apha bona ngokwabo mabathethe nabazali babo. Ngaxolisa kwaabazali mfundisi xa beva bethetha ngolhlobo kuMzantsi Afrika izigidi ezinamawaka ezinamakhulu bebhambathisa mfundisi oku ukuziqamangela kwakona kwakubo bayabhambathisa ngolhlobo xa besithi xa becela uxolo, you know. Mhlawumbe zangalifumane ithuba lokucela uxolo but xa icela uxolo ke ngoku esidlangalaleni kwisizwe soMzantsi Afrika acela uxolo nakubahlali nakwi-community ngoba i-community iphinde futhi kwayona ingaxoleli iphinde futhi kwayona igwebe. Make sikhangele omnye noMonde. Molweni ekhaya. Molweni. Kunjani bhuti namhlanje? Siyaphila emandleni enkosi uThixo sasigcinile kunjani? Amen, siyaphila bhuti. Ubhuti ngubani yena? Ngokhanyisa amandlana. Uphi yena? Use-Craydog prison. Section. Okay, all right. Khanyisa niqinisekile nawe ubavile abazali bethetha apha. Sifuna ukuva kuwe ukuba ingaba mhlawumbi masithi umzali wakho umamele, sithi umama wakho umamele, utata wakho umamele ngokubakho kwakho apho entolongweni kungafanelekanga kube njalo. Mhlawumbi ungathini? Ndiza ebazalini bawufaleni ndibhlungu ngaphakathi enhlizweni kuba nam yayingenjongo yami into yokuba ngabani beni kule ndawo ndikuyo. Koko ndize ebazalini ndisithi ndizocela uxolo kubazali bonke, umama notata bam abathe bandizala. Kwifamily yasekhaya ndiyayazi into yokuba ngaba ndiyonile kodwa namhlanje cela bandixolele. Kanganto kuba ngaba ndiza nesithembiso sokuba into yoba ngaba ndilapha etrongweni nje ndizimisele into yokuba ngaba ugrade 12 wami imatriculant ndiphume ndiyiphethe ngesandla. Ndizame ezo nzame, ndizama ukuthi kubo ndicela bandixolele, cela bandinike elinye ithuba. Enkosi tata. Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu. Batsho njalo noMonde. Yes, ukuba ngaba umphulaphula uqoba kuvula ekhaya uyaxakeka basenza ntoni ngomzuzu. Kule veke epheleyo besithetha nabazali
sikulavesi uMaria wahlala ezinyaweni zika Yesu Kristu engazange ajonge imeko yobana uYesu Kristu ebethule emnqamlezweni ubebizwa ngoba ngubani na ityala lakhe belintoni na wadela ihlazo lobuhlungu wathi ngoba unyana wam ndimzele nokuba ndime ndodwa zakuhlala pha ezinyaweni zakhe. So kule veki sithi ke ngoku abazali balilile ngabantwana ababahluphileyo kule veki ephelileyo, but kule veki sithi bantwana nibavile abazali bekhala nithini ebantwana ebazalini benu namhlanje nithini balilile noMonde ukukhumbuza nje umphulaphuli naba abazali. Molo mama. Philile. Kuhle mama kunjani kuwe? Philile andizongena training apho ndizawuhamba khona ndizawuhamba emanzini kaMfundisi Faleni uthi xa ngaba umzali uyaziqonda uba kuthethwa ngawe ziveze. Ngimfonela nje ukuziveza mama. Nomntana naseTyela ubanjiwe. He's my only son. Oh Nkosi. Nathi xa ndimthiya nathi ngifandile. Enjongo okanye ngethemba lokuthi noko ndandisifumanele ubhutwana. Sandile namhlanje ubanjiwe. Sandile uphula uqhekeza imizi yabantu. Sandile ithatha imoto zabantu. Sandile umuntu nomuntu xa ibona uSandile uyabaleka. Usihla izinto zakhe ngenxa kaSandile. Sandile bese court nge-10 ye-1st zaka February. I was there to give Sandile support, to show Sandile uba ndiyamthanda. Mama. No matter what, Sandile is my child. Mama. And I still have hope with noMonde. But Sandile one day will be like any other child. Sandile uhlale eFoxloras ngoba amatanda iseneni yakhe. Mna ndinguntombi enzima ndingumama wakhe. Ungalahli ithemba sintombi enzima uThixo ukhona. Uyazibona inhliziyo. Xa ndihamba abantu bolathane ngami. Sendisoyika nokuzithengela izinto ezintsha ngoba xa ndinento entsha abantu will think uba izinto eziza noSandile xa gqibile umoshela abantu. Awuzumlahla emgqomeni sisi. Ingathi khona khoyo sikumhlobo moleni ekhaya. Sikumhlobo moleni ekhaya. Hello tata Mfundisi. Moleni ekhaya ninjani? Khona tata Nkulu kunjani ko? Awusiphila nithetha nabani? Tata noSonwabo Mdaka tata. Yes Sonwabo. Tata wam nathi ngicela upolisi kwabazali bethu. Uphi wena Sonwabo? Ndilapha eSonal Phansi. Yeah, uba sibuza owakho umzali Sonwabo sithethi ngabanye abazali. Sibuza owakho umzali uthini kuwakho umama uthini kuwakho utata. Ngoko ukwenzileyo. Okay tata wam. Manqale ndibonge qala tata undipha ithuba. Ndibonge aba mama basinikilele ithuba sizapha sizothetha nabazali bethu. Ngicela ukuthi apho kusisithoza ubumameni. Ndazazi ubana ndinirephe umntana wakho wamzelo. Cela ungixolele mama wam. Sizazona ndizenzileyo umhlabathi. Ndazazi uba ndizenza ngezirongo. Ndihambile neropa. Ndihambile ndibhubhula phandle. Ndihambile neropa phandle. Ngingasizi njengosami. Kodwa namhlanje nami ndikwazi uba mamela abanye umama bekhala. Bebuhlungu ngaphakathi enhliziyweni. Ndizibuze wam mama nobutheni apho ehleli khona. Nkosi kakhulu. Ubuthe ungubani wena igama lakho? Sonwabo Mdaka. Sonwabo. Yeah. Sonwabo siqinisekile ukuba eyona nto nje siyithethayo namhlanje kukuba abazali beve ukuba nithini na kuba abazange beve uba nithini na. Ngiyabulala ba. Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu. Singabheka ezindabeni. Masibheka ezindabeni noMonde. Okay, akho nto ngisho mhlambe khona funa sibe. Not namhlanje. All right. Not namhlanje. Ngabheka ezindabeni sakho. Ngathi zaba khona next week not namhlanje. Ulaphule imvuselelo kuMhlobo Wenene FM. Hello. Hayi sisi kunjani? Mama konke ngosizana. Siyaphila Nkosi akho nto mama. Lapha elizweni mama, nami ngingumama oqhaqwe ngumntana, siqhaqwe ngabantwana. Mama ndinomntana osejele lo mntana ubanjwe 18 years yakho yenze ejele. Yenza 22 ngokuqanda kulo nyaka. Ngihamba noTestifade ngicayitha ungamncane. Nami ngingumama ongamncane ngomntana. Funa yazi into bakulanda kakhulu mama kulanda mthanda. Ayazi ukuthi ndahlala ngumama, kunthi apha ngumama oyedwa. Ngihlupheka, ndilethe sithi ngisabalala
Bendithi xa ndithetha nomalakwana ndithi mntanam uba ungangena abantu apha babuze ukufike nini soze ndixoke bandithi ufike ebusuku ufike ngoku ekuseni. Ndamthetha inyani ngoba ndiyakuthanda ndifuni uze nesonke ungaphangeli uzisisonke apha endlini nam ndifuna utye umphokoqhiti uqhelane nawo wakowethu. Kodwa mntanam wabona into yobana makaphume ahambe obifowuni zabantu. Awu mama malapane emncinci wabanzi malapane ebulenga okhulele ejele umntanam okhulele ejele sizame ibuhlungu solokana kumntanam bendijonge kuye wenzi amanye mkhakulajele wasona kwenzi wanemoto endleleni waphelele endleleni umntana ndihlelile babebekuzawenza ndineentlungu ezinintsi awufumani imisebenzi andiphangeli umama oyedwa kodwa abantwana bam abandicingi ndinamadoda amathathu madoda ngaphandle kwalo msetsele babini abakhoyo kodwa tata ngabantwana nje bakhona abantwana kodwa bakhona abantwana nje uthi abajonga ubantu ngobana abantwana babanetho into nayo samoyika abantwana esimazele. Xa kunjalo njengoba sitshilo ke baphulaphuli bomhlobo Wenene sizawubheka engomeni ngoku sizawubheka engomeni kodwa ke phambi koba siye engomeni ingathi esinaye emnxebeni sikumhlobo molweni ekhaya. Molweni dad. Molo mfundiswana. Molweni mfundiswana. Molo bawo. Bambela ke nanko umama. Okay. Molo tata. Molweni mem ninjani nina? Siphilile uyesu siphethe ngencebo njani wena tata? Hayi siyaphila nithetha nabani? noNoluthando sikhenjana tata. Wena noLuthando uphi? Dilapha eprison eWest Bank tata. East London. East London. Ewe tata. Ufuna uthini wena noLuthando kwabakho abazali? Ndifuna ucela uxolo tata kakhulu. Ngento endayenza kubo ndabahlazisa. Ingqina ndiyaqiniseka uba inoba kunzima noba bakwazi ukukhuza abanye abantwana. Noba bababona besilwa ngoba kaloku uzawuthiwa boyiswe ndim bakwazi njani uba bakwazi ukukhuza abanye abantwana. Kodwa wena wawunyanzelwa yintoni ukuze wenze into ekubeka kule meko? Tata ngela xesha ndandingakwazi ucinga through ii-programs ezikhona apha kwa-correctional services ndikwazile ngoku ukohlula uba yintoni elungile ngenxa yoba sikwisebe lezoluleko. So uzama ukuthi kubazali bakho awuyiyo laa nto bona babekugqibele uyiyo ngoku ngenxa yoko? Ewe andiyo tata nangenxa yenkonzo ezimane ungena apha ngoba kaloku engekho uThixo akekho umuntu ongakwazi ukutshintsha omnye umuntu. So loo ndawo uyifumene apha etrongweni loo nto? Ewe tata. Masukunike ilizwi lokugqibela ubuthini kumama wakho usenabo abazali? Ndinayo umakazi wami oyena ondikhathalele njengoba ndilapha ifamily yonke yakwaXaba. So ufuna uthini kuye lokugqibela? Ndifuna ukuthi kuye ndiyaxolisa amaXaba nonkosi ndikuhlazisile inoba nasemzini akho xa kukhona ingxaki kuye umyeni akho mhlawumbi athi ungafani nentombi yakho le esetrongweni. Ndifuna ukuthi kuye ndiyabulela kakhulu ngokundikhathalela akakhange alahle izandla athi ndisisigebenga ngoba ndandingazalwanga ndisisigebenga. Futhi ke ndiyabulela ucorrectional services iprogram zakhe zonke ngakumbi iprogram zenkonzo zezona eziye zisakhe sikwazi ukubuyela ebuntwini ngoba ngaphandle kwaThixo asikwazi uba singenza nto. Nkosi kakhulu. Enkosi tata. Nkosi kakhulu. Apho sikhona ke baphulaphuli bomhlobo Wenene sithetha ke ne-correctional services phaya eSt Albans naphaya eCradock naseMonti. Eligunya ke silinikwe nguye ophetheyo ke apha ephondweni umnomzana uNkosinathi Breakfast eniqinisekileyo uba xa sivala sawube sisithetha naye sibuze ukuthi kuphina injongo iphi. Sinikwe nguye ke igunya lokokuba singathetha kunye nabo kwindawo bakuzo ke bakunye nabo babagcinileyo kuyiloo nto sikwazi ukubafowunela sithethe kunye nabo sive nje okokuba bathini na kubazali babo. Siyayiqonda ke baphulaphula okokuba abunanga nje abazali babo bodwa bephaya intolongweni nje banabo abanye abantu ababunileyo
kodwa mama kwazi kuqala ukuthi uxolo kubazali babo, bazokwazi ukuthi uxolo kwabo babonileyo emva koko. Okwangoku nje sisathetha nabo neentsapho zabo, kuba abazali babo njengoba besetrongweni nje bona, abazali babo ingqondo nenhliziyo zabo zihlala zikwelantolongo. Bahlala besithi imnene nokuba ndiyatya ukutya okunencasa, isuka loncasa ithi shwaka, ngoba ndisoloko ndicinga uba umntwanam kwenzeke ntoni, utheni umntwanam esentolongweni owase next door engekho sentolongweni nje. Ingaba sisibetho na esi uThixo ndibetha ngaso? Baphendula ke bona abantwana ngokwabo. Nkosi kakhulu ke mama uSke. Kanti ke sitshilo kuphela kwinto kokubana apho sikhoyo namhlanje kaloku sithetha nonyana nentombi. Xa sithetha nabazali baso sithe kaloku umntana umphiwa nguThixo, njengoko sivile xa sifunda phaa kwincwadi kaSamuel wokuqala isahluko sesokuqala ivesi yama-20 ithi ke ngoku uHana emveni kokubana ethandazelwe kanye ke mhlawumbe uthe wasikelelwa nguye kaloku utata elikhani waye watsho into kokubana uza kuba naye umntana emva konyaka ke wakhawula ke wafumana umntana waze wamthiya igama elithi nguSamuel, wathi ke nake ungoceliweyo. So sitsho ke namhlanje into kokubana abantwana bonke bekhona bangabantwana abaceliweyo. Kule veki pheleyo ke besithetha nabazali abava kabuhlungu ngenxa abantwana babo abenza izinto ezingemnandanga ekuhlaleni, abanye babo basezintolongweni. Namhlanje ke sithetha nabo basezintolongweni abantwana. Sibulisile ekhaya. Molweni ekhaya. Hello tata. Molo bhuti, kunjani? Njani nama? Nam ndiyaphila. Khona ubhuti ngubani yena? Nithetha noBongi ngosiqondela from a Craddock prison. A Craddock, all right. Bonke wena ufuna ukuthini kumama? Okay, I know that I've disgraced them a lot. But I just want to say to them, people change too. No matter what has happened in the past, you need to tell yourself he or she can do it. Turning failures into victories is possible. You just need to take those failures and make them lessons, because there is a special lesson to be learned from failures. Abazali unabo ubudlelwane nabo wena? Mama. Okay, so niyathetha baxolile bona? Kusekudala ndaxolisa mama. Kwabo babanda kanye kayo ke mhlamba bathe bangamaxhoba wesenzo sakho, ufuna ukuthini wena kubo? Mna mama ndizawukuthi kubo ndiyazazi bandona. Ndicela uxolo ngaleyo into, kodwa ngelithuba ndilinikileyo bandilapha ku-Department of Correctional Services. I-aim yabo is to rehabilitate me, and their aim is to mold me from the wrong I've done into the right. So I want to take this opportunity to say that I thank them a lot, and I thank this opportunity. Stella mzalwane uyakwazi uthetha isiXhosa xa uthetha isiXhosa? Okay mhlekazi Sam. Ndizawuthatha elithuba mhlawumbe zam zombini ndibe kanti ndiyaphumelela kule nto abazali bam bebefuna ndibeyiyo. Mhlekazi siyabulela kakhulu. Siyabulela kakhulu. uThixo akuphathe ngenceba. Kunjalo nje elothuba ulinikiweyo ungadlalisi ngalo. Ya ungadlalisi ngelothuba kuba lithuba lesibini uThixo akunika lona ehlo. Mhlekazi. Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu mhlekazi. Nkosi kakhulu. Okulandelayo baphulaphuli boMhlobo Wenene sifuna ukutsho eliziko lezoluleko, mhlawumbi ke umnomzana uNkosinathi Breakfast uzawusixelela lonto okokuba linenkqubo zabo bonzakalisiweyo, kuba aba bantwana sithetha nabo namhlanje naba bantu sithetha nabo namhlanje bathetha neefamilies zabo, kodwa amanxeba avulekileyo akwaba bantu ababonileyo. Qinisekile ke uzasixelela ke uba uTata Breakfast uba baphibona banazo ke nabo inkqubo zabo ezenza okokuba bafumana ithuba lokubuza okokuba bekutheni mhlawumbe abaphathi xa benosivumela mhlawumbe nathi singake siyofikelela kuloo ndawo. Xa abaphathi benosivumela mhlawumbe singafikelela kuloo ndawo, kodwa apho sikhona njengoku kuba inene aba bantu abonzakalisanga nje isizwe, abazali babo
ababebanceda izolo, abebakhulisa izolo, bebafinyisa, bebahlamba umphipho izolo. Namhlanje sifuna ukuva kubo okokuba hey, niyayiqonda na into eniyenzileyo, amagama enu ngo-oceliweyo. Niyayiqonda kakuhle na into eniyenzileyo. Mhlawumbi nina nike ningene kwii-programs ezikhoyo ejele nide nilibale, kodwa abazali bona abanexesha lakulibala okokuba umntwana xa besothuka ebusuku esiya kwindlu encikane kuthi qatha umntwana amakakho apho. Uba ugwetywe iminyaka 10, umzali wakho ugwetywe iminyaka 10 naye, okwangoku sisekuloo ndawo. Ke sive nje uba ingaba abantwana ngaba bazisola na, qinisekile abazali babo kwaloo nto nje yodwa imele okokuba ibanika ithemba uba awu xa sele banjiwe umntwanam akwaba umntwanam ebenokubuya elungile ke. Buya ke nje umntwanam elungile. Makasikhangela lapha sikuMhlobo molweni ekhaya. Olento tumfundisi kunjani? Siyaphila ninjani nina? Ngiyaphila konke bamfundisi. Ndithetha nabani? Uthetha noLungelo Maneli bamfundisi. P Senalbanzi. Lungelo Maneli, ndiqinisekile nawe ungathetha nabazali bakho. Bamfundisi ndiyabulela ngokunika lithuba. Bamfundisi iqala ndifuna uxolisa ufamily yami uqala. Buye ndixolise kumama wami nomthandazo onizalayo. Ndiyayazi uba unomthandazo wayijonge elikhulu kumba umfundisi. Kodwa into ezamenza zona zibuhlungu kwangaphandle, ndandingalali endlini ndinxila ndihlala inyoka bamfundisi elala ngenyembezi. Ndinazongena apha ethongweni ndale minyaka ndihlala apha ethongweni bamfundisi ndiyazi usalelo uzalala ngenyembezi abe ingaphilanga nophila emphefumlweni nasemzimbeni bamfundisi. Ya kodwa ngaphandle kokuba sibe sukunika ithuba ngoku wakhe wayenza inzame yokuxolisa kumamakho ngako konke okwenzileyo? Ndiyaqala bamfundisi ufumane lithuba ngoku. Uyaqala ufumane lithuba ngoku. Lelo ibangela mandilithathe ngezandla zombini nam ndingaliyeki bamfundisi. Ya kodwa ke ucinga uba mhlawumbi mamakho unayo indawana yokungakuthembi uba mhlawumbi lo mntwana uyakuphinda yenze le nto. Uba umfundisi kunjalo ngoba indlela bendizihamba ngaphandle, into bendizenza ngaphandle yimo waphula itrust kuwo sebengasandithembi kunjalo. Ya kasithele itsuphe nje izinto ezimbalwa nje obuzenza othi andinakube ndiphinde ndizenze ngoku. Ba umfundisi bengxila ihambe iveki yonke ndingabuyi endlini. Okay. Bengiqhekeza bamfundisi ndisiba into zabantu bamfundisi. Endlini zangu amamoto amapolisa biqala uma ngihamba umfundisi. Ya kodwa ngoku uyayazi loo nto okokuba yenza buhlungu umzali wakho. Ndiyayazi ngokuba umfundisi yenza buhlungu umzali wam kakhulu bamfundisi. Uyiphawulile ngoku loo nto? Ndiyiphawulile kakhulu, nempilo yakhe bamfundisi naye ikho right bamfundisi. Ndimthandazela uThixo amgcine ndiphume esaphila. Ukuze uzombonisa uba ujikile ngoku. Kunjalo bamfundisi, nenqono yam le nawo nisesikolweni ku-grade 12. Nkosi kakhulu. Ubuthe ngubani kanene igama lakho? Ndithende Lungelo Maneli bamfundisi. Lungelo. Inkosi Lungelo, uThixo akuphathe ngenceba ke. Ndiyabulela bamfundisi. Ndiyabulela nawe, ndibulela noomama bethu abo basincede basibeka apha sibheke bamfundisi. Inkosi kakhulu Lungelo. Inkosi bamfundisi. Nkosi Lungelo. Xa kunjalo ke baphulaphula uba ukhona unyana, uba ukhona intombi ephaya ngaphandle emameleyo, bayikhona intombi nayo engumlilisi womzali wayo, mhlawumbi ayikayi entolongweni yona kodwa isendleleni ebheka entolongweni, ingumlilisi womzali wakho. Kuba xa ungumlilisi womzali wakho uba uyanga phansi komhlaba uzawubheka entolongweni. Uba kunjalo ungasibamba nawe suka 089 410 3333
0894103333 uba umzali wakho ulalelila nguwe ngoba uyayazi mosilonto uyazazi indlela zakho uba zenza ntoni kumzali wakho uba unjalo khawusifonele mhlawumbi ubethakele ngoku kutheni kuzawudingeka uba uthi ubheke entolongweni wena usiva nje sithetha nawe kutheni uzawude ubheke entolongweni phambi koba sithethe nawe singathi ukhona khoyo sikuMhlobo molweni ekhaya. Molweni tata kunjani? Siyaphila ninjani nina? Ndiyaphila uthetha nobaba lo wakwaNcithani apha eEast London eWestbank Female Prison. Yes babalo. Namhlanje tata ndiyalibulela lithuba endalifumana lokuthi ndikwazi ukuthi ndicela uxolo kwabazali bam nakwifamily yam. Ndisazi ukuba nekubeni babendikhulisa bandikhulisela phantsi kwecawe. Ngoku inoba nabo bajongwe ngabantu into yobana xana bethetha bevula iBhayibhile abantu babajongele laa nto into yobana kunalaa mntana wabo intombazane ohambe waya etrongweni ekubeni bobona bangazange baye etrongweni. Ndiyacela ke ukubana ndiyacela ukuthi baye bandixelele ngayo yonke into ebendiyenza. Ndiyazi ukuthi okanye kubo kuzawuba nzima kuzukuba lula ngoba tata before ndizoba ndibe apha etrongweni ndandwanikiwe amathuba amaninzi kodwa ndiyacela ukuthi bayazi ukubana kulena igame ndiye ndafumana iprogram apha ezisifundisa lukhulu njengoba mna tata bendingumntu othanda utywala ke kuneprogram apha eyenziwa ye-substance abuse ndiye ndafunda lukhulu tata phayana ngoba iyabonisa into yobana xana uye ungumntu oselayo okanye utshaye ii-drugs laa nto ayiafekthi wena wedwa kodwa nefemeli yakho nabantwana bakho ngoba uyawenza izinto ezingekho right tata. So wena unabazali kwakunye nomntwana? Ewe tata omnye umntana ndinaye ndimfumanele apha etrongweni. So ngolo hlobo uyabona ingxaki abazali obabeke kuyo? Ewe tata ndiyabona ingxaki abazali babeke kuyo. Yaye uthi eli thuba uba bakunikile eli thuba akuzofana namanye amathuba bebekunika wona? Awuzofana tata, eli lelokugqibela. Kutsho wena? Kutsho mna tata. Nkosi kakhulu. Nkosi tata ndiyabulela. Awu madoda. Abandinike nje abazali bam eli thuba lelokugqibela kutsho mna. Madoda ndicinga le nto noMonde ayithethayo athi abazali bam ngabashumayeli. Umshumayeli ngumluleki umshumayeli. Ngoku ululeka njani amandla okululeka abanye abantwana ngokupheleleyo xa bakho abantwana besentolongweni? Singathi khona khoyo sikuMhlobo molweni ekhaya. Mola tata. Molweni ekhaya. Kunjani tata? Siyaphila. Ndithetha nabani phi? Uthetha noNdando Ngqela apha eCredoc Correctional Center of Excellence. Yes Ndando. Uqinisekile Ndando uvile nawe likhona ilizwi mhlawumbe ufuna ukulithetha kwabakho abazali inoba mhlawumbe ufuna ukuthini? Tata ndibawela ubhekisa kakhulu kakubi phaa kumama tata. Bendilibhongo neqhayiya likamama umntu ebezinkombe isifuba ngaye ngelaa xesha bendikhulisa, umntu ebesithi athethe ngaye imihla nezolo kodwa ke ngendlela ndiye ndazihamba ndiye ndakwazi umdisappointa. Ndahamba ndazowela kule ndawo ndikuyo kodwa ke kuyo yonke loo nto leyo tata ndikwazile ukuthi mandifunde ngee-mistakes zam ngokwalapha kule ndawo nongoncedo endilufumanayo apha kweli sebe lozoluleko loba ndifunde ndimgqibe ugrade 12 ndazoba ngoku njengangoku ndithetha ngawe ndiyi-first year student kwi-law. Zenzo zalapha eCredoc zizilungiso endizifumeneyo, luncedo endilifumeneyo elo. Ngoko ke ndibawela ucela uxolo kuye. Ndithetha izinto ndizithethayo nje kukubonakalisa ukuba ndiguqukile kuba kuqala bendingumntu obesibaleka isikolo ngeenyawo zombini kodwa ke ngoba ndilifumene elithuba ndizibambe ngezandla zombini. Kodwa kutheni umntu ade aze entolongweni phambi kokuba aqonde uba ndiyaphazama? Kutheni ufuneka kube njalo? Mfundisi wam ndingathi xa ndithethayo singabantu sifunda ngendlela. Funda ngempazamo. Mhlekazi. Iyaxhomekeka uba wena mntu uzofunda ngeyiphi na indlela. Kodwa ke make xa ndikuyekayo
lento uyenzileyo ekwenza uba mawube lapha entolongweni bakhona abalingana nawe abayenzayo pha ngaphandle mhlawumbe ungathetha ntoni na nabo bamamele ngoku? Ndingathi mna xa ndithetha nabo ndibakhuthaza ngoba mabakhe babuyise inyawo mva. Lincedo lukhona apha but ke ngoku ayiyo into yoba umntu makazihambele azoda azozifikela apha azozibonela imeko yalapha. Nkosi kakhulu siyabulela. Mhlosi. Nkosi. Imvuselelo yoMhlobo Wenene. Unyaka makakufuthumalise nawe. Sibonile rhoqo ngecawe intsimbi yesixhenxe malanga ukuya kwintsimbi yesithoba. Uyamkhulula umntu wakho ngokuba ilizwa kunye nomfundisi uFaleni kwakunye noNomonde Vakalisa. Ngexesha ukhwazayo uthi mnqanda Thixo ndayindileke into zokuzibulala apha xa kwam ndisithi ndiyasixhoma ndaqonda uba ulijongile ngelo xesha. rhoqo ngecawe intsimbi yesixhenxe malanga ukuya kwintsimbi yesithoba. ungamncami umhlobo wakho kumaxesha onke 88 to 106. Madoda, ingomso lam likuwe kuba wena uzizinto zonke kum. Sizinto zonke kum Chokamandi ke apho uMalibongwe. Xa kunjalo ke baphulaphuli boMhlobo Wenene sikunye naye uBishop MEB Sani esimcelileyo kokuba isingathi makasenzele umthandazo kuba sifikelele kwixesha lokuba ngoku sithandaze. Bishop ungasikhokela ngomthandazo. Andazi noba Bishop kukho iradio ekufutshane kuwe ingathi kukho iradio esiphazamisayo ungasicimela nje iradio? Hayi nonke ayikho apha. Ayikho apho kuwe. Kulungile. Bishop ndiqinisekile okokuba uyaziva inyembezi ukusuka kwiveke epheleyo zabantwana bohlukene nonina bezama ukuhlanganiswa nonina ngoxolo ukuze elilizwe libuyele kwindlela ekufanele kuba libe yiyo. Siyakucela ke okokuba usikhokele ngomthandazo. Nkosi Nqonde. Bawethu osezulwini. Mongameli. Wezinto zonke eseqala kwakho ezulwini. Nesemhlabeni. Bawunamandla onke. Izinto ziseqala kwakho ngoba amandla ngawakho. Abantwana esibazeleyo sibanikwe nguwe ngoba amandla ngawakho. Inhliziyo zokulondoloza abantwana osinike bona Thixo namandla onke avela kuwe ngoba amandla ngawakho. Naba Nkosi yam abantwana behleli ezindaweni ababengacinga ngoba bawuphelela kuzo ngenxa yokukhula kanti bazawushiya abazali inhliziyo zidandathekile. Thixo mhle kangaka. Sondela kuwe ke nyanga lemihla ngoba zonke izinto zadalwa nguwe. Umkani ukungcwalisa. Sisondele esitulweni sakho senceba oba wena ngokwakho uphakamisa isandla sakho phezu kwaba bantwana bahleli kwezintolongo. Ubavile ecela uxolo kubazali babo kodwa uxolo olukhulu balibhekisa kuwe. Ndonakala Nkosi yam xa omnye sithi abazali bam ngabantu abakholwa. Wayikhanyisa wena into yoba abazali babo bethukwa nje bathukwa ngenxa yabo ekungaphulaphuleni abazali babo. Utheke wena Nkosi yam encwadini yakho engcwele wathi ukuba uyaguquka mxolele. Sibe livakasile
uxolo nokuguquka abantwana abahleli kwezintolongo iyangele mihla uyehova wena igama lakho yiyo le into esiyaziyo futhi nozuko lakho awunika omnye umuntu baxolele ngoba sebethe mabaxolele kumkani obungcwalisa nawe uyazi uba Thixo olungileyo ukuba ngumzali kunzima emhlabeni Thixo namandla onke yihlake ubhekisena kubazali babo balamkele uxolo labantwana babo kumkani wezulu nomhlaba abanye Thixo abenza ngabo balukuhlwe ngabanye oba bangabi bodwa kule ndlela igwenxa Thixo mhle kangaka iba ngulo Thixo ke uphulaphulayo enze kudala sikona Thixo olungileyo kudala sidlalisa ngelizwi lakho bawunamandla onke kodwa usixolele ngoba wena uyayithanda into oyidalileyo kumkani obungcwalisa sebekhala mawubeve sebevuma baxolele yameleza ukholo lwabo ekubeni babekwazi uba wena uyehova igama lakho uxolo lwakho lusoloke lukho makuthi ngoxolo lwabo abalibhekisa kubazali babo uluguqule lizwe ibe lizwe loxolo Thixo mhle kangaka ndithanda le nto ba ubunguThixo izolo wanguThixo namhlanje sazi kakuhle uba nangomso iyangiba kuThixo nakubantwana babo ubunguThixo bathamsenqelise ke Thixo ubasikelele utyale ilizwi lakho ezinhliziyweni zabo ngoba ngaphandle kwelizwi lakho elingehamba ezinhliziyweni zabo abazuba yinto so baxolele kumkani obungcwalisa basikelele nabazali ubathamsenqelise balala ubuthongo ngokuhlwa nje bazi ukuba bawavile amazwi abantwana wabo ekuthetheni kwabo sikelela ke inyanga lemihla thamsanqelisa usikelele ngalo lonke ixesha kuthethwa ngoxolo siyazicela ezi zinto kuwe asizinyanzeli kelo gama likhulu lenkosi yethu uYesu Kristu ophilayo ngoku de bengunaphakade amen amen Nkosi kakhulu Bishop siyabulela Sibulela kakhulu ke ku tata MEB Sani qinisekile abazali kumthandazo wentuthuzelo lo noMonde ya sawuya kubo ke noMonde ukuze sigqibe emva koko siye phaya ku tata uNkosinathi breakfast sive ukuba sizokushongathela Choka kuhle ke apho inathi Nkosi ulihlathi lethu Thixo linene elo inene ngaphandle kwakhe uThixo singabhekaphi nguye uThixo unokwazi uba wakwazi bazali uba uThixo ngenceba nothando lwakhe uba wakwazi uThixo uba kunye noYosef entolongweni uba uThixo wakwazi ukuba noYosef entolongweni wamkhupha pha entolongweni akugqiba ukumkhupha entolongweni wambeka kwisikhundla esingaphezulu uba uThixo wakwazi ukuyenza loo nto kuYosefu intolongo inako ukubanceda abantwana bethu inako ukubanceda abantwana bethu ngakumbi qinisekile abazali ba ezinhlizweni zabo nje kukho into ethi okuba umntwanam akwazi nje ukuthi uxolo ngoba lo mntwana lo andimazi kwazi uthi xolo lo mntwana okuba nje inkulu into eyenzekile nje uba umntwanam akwazi nje ukuthi uxolo sikuMhlobo molweni ekhaya molo tata ufundisi ninjani
Sisaphila mantata umfundisi sacenga kakhulu tatama nakhondo man kunjani? Awusaphila nathi, siyaphila nathi uThixo siphethe ngenceba. Nithetha nabani? Tata umfundisi uthetha noSakhumzi Getse man apha eSandal Phantsi Medium P. Sakhumzi ufuna uthini wena? Tata man apha kuma into endifuna uthetha tata man ndifuna uxolisa ebazalini tatam. Ngoba tata into endiyenzileyo phambi kwabo tata nendlela endiziphethe ngayo phambi kwabo khandibonakalisa inhlonipho tatam. Negama tata eli ndalinikwa ngabo abazali bami into yoba ndinguSakhumzi tatam khange ndibe kanti ndiyalibonakalisa ndiye ndanguchitha umsi kodwa tatam ndiye ndabona into yoba ngoku mandibe nguchitha umzi ayisoze loo nto indenzele ndawo indisendawo tatam mandithini mandizikuxokelele tatam ndibonise indlela nenhlonipho phakathi ebazalini tatam. Kodwa wake wayicinga into yokucela uxolo kubazali bakho ngaphandle kokuba thina sikunika ithuba namhlanje? Tatam into yoba ngoku mandicele uxolo sendisuka ibekane ndiyayicinga into enjalo tatam. Ubuyicinga loo nto? Kakuba tatam into yoba ngoku mandicele uxolo ebazalini tatam into enkulu ngamandla leyo tatam. Kakuba tatam ndinento yoba ngoku mandibe lapha tatam ndiye ndazisola ngamandla kakhulu tatam ngoba ndiphoxile abazali bam kabuhlungu tatam ngendlela engasiyi. Sibulela kakhulu kodwa ke mhlawumbi xa ulapho ungasirhobisa nje uba yintoni ekubeke apho. Okwesibini ungatsho ukuba abazali bakho bakuthembe njani uba unofumana ithuba lesibini lokugoduka akunakubuphinde uzibone sowubuyela apha entolongweni kuba abaninzi bayabuyela? Kunjalo tatam. Tatam mna ndifuna ukuthi tatam ewe into yoba ngoku mandifumane ithuba lesibini uba mandibe ngaphandle tatam ingayinto ekumu leyo ngummangaliso ngoba tatam oluthando ndinalo ebazalini tatam luthando ondilibonayo into yoba tatam lukhulu kum nabazali bam tatam and noba ndinothi ndibe ngaphandle tatam ndingabonakalisa indlela endithe tatam ndaqoqakala ngayo apha eSandal Phantsi tatam nento endithe ndazibona ndisisiba ndilapha tatam. Nkosi kakhulu. Siyabulela kakhulu. Ubuthe ungubani kanene igama lakho? NdinguSakhumzi tatam. Nkosi Sakhumzi. Ndibulela mfundisi. Bulela mna Sakhumzi. Sakhumzi madoda kosakhumzi aba noMondi nditsho ke into yobana mfundisi abazali abavelanga bathiya amagama azabane nto ezaba negative bathiya amagama ndifuna ukuthi beprofethi into kokubana uza kwakhumzi lo mntana because iminqweno yabo isemagameni amanye ngosandile amanye ngosakhumzi maninzi amagama obona into kokubana abazali babe nenjongo. Sifuna ukuthi umzali angaphazanyiswa ke ile yenzeka. Angaphazanyiswa noMondi. Injongo yakhe yokuthiya umntwana wakhe yayisuka enhlizweni noMondi. Xa kuthiwa nguSakhumzi yayisuka enhlizweni. Ayinawupheliswa nqakasa. Mfundisi into kokubana ekuthiyeni umntana igama liyancamathela esimilweni somntana. Into kokubana uSakhumzi abekulanda wakuyo mfundisi ayizutshintsha into kokubana uSakhumzi uzawuphuma kula ndawo. Akhe umzwa kokwa njalo noMondi kuyidiza nje komzuzu wakho njalo noMondi besithilo ke sathi uba umamele awukayi entolongweni wena kodwa indlela yakho ibheke entolongweni ngenxa yokuphatha kakubi abanye abantu nomzali wakho ungasifonela kuba sinombuzo othi kutheni ude uye entolongweni nje. Molweni ekhaya. Molweni tata. Ndithetha nabani? Uthetha noNofungile Njawuza tata. Phi? Ndilapha eEast London Female Center tata. Ufuna uthini wena? Tata ngokuzithoba ukhulu ndifuna ukucela uxolo kwifamily yam. Amampondomise onke, amatolo onke, ifamily yonke. Ikomkhulu lasendaweni kuba ndikhomithe icrime ekuhlaleni abahlali bebonke ndifuna ukuthi uxolo kubo. Umama ndifuna ukuthi kuye ndimhlazisile ngokuba setrongweni wayendithiye eligama wayengengonzonzongo zakhe zoba ndibe lapha etrongweni
mhlambe wayifungile ukuba umntana wam uzoba yinto ngenye imini, kodwa ngoku ndisetrongweni, ndiseve 20 years apha etrongweni, ndishiya abantwana, ndimshiye nomntana, utata kasekho, ndimshiye nomntana one-5 years omncinci, uluxanduva ke ngokuye ndikuleni indawo. Ndixolise ebantwaneni bam wabini uThixo andinike bona, ndithi umama angandixolele. Nkosi kakhulu. Kodwa ngaphandle koba sibe sikunike ithuba ngoku, uke wayicinga phambili into yoba ucela uxolo kumama wakho? Ewe tata, ndiyenzile loo nto, ndidibanisile ifemeli kunye naba bantu ebendibamoshile, ikakhulu udadobawo. Ndicela uxolo kakhulu kuyo ngoba ndimoshe efemelini, ndimoshe udadobawo. Ndiye ndabadibanisa, ndacela uxolo bandixolele tata. Yaye uthembisa okokuba xa uThixo ekunike ithuba lokugoduka mabancame okokuba kungenzeka okwenzekileyo. Ewe tata. Nkosi kakhulu. Enkosi tata. Nkosi kakhulu. Silo ke kokuba mhlawumbi sesawushwankathela ke baphulaphuli sawubheka ezindabeni ngapha kwendaba. Silo ke kune kokuba mhlawumbi sawuke sibambe mhlawumbi basibe nethuba sibambe umzala bemnye kwabazali babafana besithetha nabo apha, emva koko sishwankathele ngomnumzana uBreakfast, kuba ke soloko sisiva okokuba abantwana basoloko besithi akufani singathi khona into ayenzayo pha ebesingayiva okokuba intoni le ayenzayo esoloko eyenza okokuba abantwana babone just nje into ba umntwana akwazi ucela uxolo. Loo nto nje yodwa noMonde. Abesikhangele singathi khona omnye esimbambayo. SikuMhlobo, molweni ekhaya. Molweni tata, kunjani? Siyaphila mama, ninjani ekhaya? Anathi kuhla khonto. Uthetha ngesihle nje lapha eCape Town tata. Wona perantanzi banjiwe ngo-2013, kodwa ke mna andikho ngaphakathi, singaphandle. Yes. Ke ngoba ndifuna ucela uxolo ngoba okokoko ndathi ndabanjwa, amamzange waphinde waba right. Zangu mama be right. Ngizoloke esibhedlele ngena, kamba kwezi veki zidlulileyo besandiphuma esibhedlele. So ucinga uba walinyazwa sesasithonga sokubakho kwakho etolongweni? Yamothusa kakhulu kodwa ngoba nami andingomntu osothi zange ndabanjwa okanye ndathini. So okokoko ndathi ndangena ejele ngo-2013, zange waphinde waba right. And then moshe abantu abelungu bakhe asebenza khona. So kwasemsebenzini zange kwaphinde kwaba kuhle kuye. Abelungu oko besoloko bemgrogrisa ngeehoni uba makasale makariza emsebenzini. So ngamanye amazwi wena ngoku kunye nomama wakho kodwa uyabona uba impilo yakhe ayikho right, ungathini naba abanye bamamele, abanye basejele ngokuba mamele, ungathini kubo ukuthi kubo hey lento yokuba sejele kumntwana iyayophula impilo yomzali, kuba bacinga babona mhlawumbi abazali bonwabile? Okokuqala laa nto tata isuka ingase ungaqale wonele ungumntu, undisukwanela ngoba mna zange wonele. Ndathi le umama yandinikeza yona, izinto andinikeza zapha endlini, ndabona uba ingathi ayikho enough ezinto andenzela zona, ndafuna ukuzimela, ndanqabela ukuzimela. So ingase singabantwana siyafanele umntu akafundileyo kokwabo uze akwazi ukonelisa abazali bakhe naye. Nkosi kakhulu, siyabulela ke sisi, sibulela kakhulu sibulela ngamava akho. Nkosi kakhulu. Into endibambileyo nje noMonde yokokuba hey iyayikrazula inhliziyo. Uyazi abazali noMonde xa beyobona abantwana babo ezintolongweni soloko bebanika ubuso buhle. Kanti ngaphakathi bafika pha babanika ubuso buhle, bangabaniki inhliziyo yokokuba hey lento uyenzileyo inirhazula inhliziyo. Yabo xa bephaya entolongweni ke baya kubo befuna ukubakhusela ngendlela abakhusela ngayo ke abantwana nabo baqomba tyhina umama wonwabile bezondibona umama apha, ngoba bafihla ihlwile lisenhlizweni yabo, baveza nje ubuso. Namhlanje ke bawuthuka abantwana batyhini
kanti abazali bethu bakhala ngolhlobo bekhalela thina ngoba bazakho abazali bethu ababonakalisa lonto. Enye into umfundisi esizama ukuyenza sizama into kokubana lo usahleli pha ekuhlaleni ehlupha abahlali. Lo ongekabanjwa owenze izinto and wakwazi uba makaphuncukise angadange abe uyabanjwa. Makayazi into kokubana kuzaba njani kumzali wakhe kusofika kule ndawo ufumanisa into kokubana sekufikele apho kunzulu khona. And xa eva intanga zakhe into kokubana zicela uxolo and ngokuqinisekileyo kumandanga kulanda wabahlali. Kwakunjalo noMondi. Akumandanga kunjalo. Isolated too from the family yakho. Akumandanga noMondi. Ilento ke sithi noMonde sifuna ukugqibelisa ke ngokwaba basezintolongweni ke sifumane aba bangaphandle. Ukuthi kubo hey uyayiqonda proof lento. Uyayiqonda proof lento lena. Uyayiqonda na proof lento yenzayo. Kuba esi sililo simane sisenziwa ngumzali wakho. Ezinyembezi simane sisenziwa ngumzali wakho ziyaqokelelana. Ngenye imini uThixo uyazaziphose ebusweni kuwe.